Horas ma dihita salhutna di Madaguton ima di hari 2 Agustus tahun 2026. Hujaha homa dihita bohal partodion dan iguriton ni opui Dr. Justin Siobing nahinan. Di Banua Gijang do sabulota onma tahe halasson hamu naoktar surat guarmuna di Banua Gijangi akka na di Gijangi ma parwahon hamu. Didok di Filipi 3 ayat 20, di Lukas 10 ayat 20, doho di Kolose 3 ayat 2. Di perdalanan sabing do terdok halak Kristen saliling di tanah on, hira di parbornginan. Jadi dang apalah dipangido rohana na yang marhasonangat situ tu, jaladang dapoti huhut. Di Banua Gijang do anggo sambulo ni todina. Sai ido dituju rohana. Marhapatian tusi do ulauna. Si tao nonna tangyangna do sadok pangalahona. Atau ngali Tuhan Yesus sai marhapatian tusima toktong tinuju ni rohaku. Taringot tu saluhutna jala sai tongma husukun hon tu rohaku taringot tu saluhutna. Beha masuk do pikirakon manang ulokon tu Banua Gijang. Beha mardomu do pikirakon dohot parangekon tu parange ni isi ni Banua Gijang. Mardomu doi tu roha ni tuhaku na di Banua Gijangi. Otodiku tuju ma surgoi haroramo. Tano on tu dalhon ma naso tau parmiananmo. Surgo do tinuju ni na torang marrohai. Yesus do madok tuau sai tu gijong ma tuju. Asa